itinaken ni Jesus isuruten tay amin amay maysa. Intay amin ikanta rasa ken kapya pagyamanan ti Ama ti ayaken imbag na. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at ako makada kayo. Sa kumain. Ramon tayo kararag tayo. Ti special intention da Jonathan ken Florencia Gabay ni ken ti pamilyada. Kastamat nga kararagan tayo dagiti anak tayo magtutubo. Ti panakapasamak ti tubay da ijay barangay Dinaratan sa tayo kumata makatulong para di formation da panakapaunod ti pamati ken pagsayaatan ti masakbayan da. Tapno may karita ng magtirano, ti Diyati na Santo ng Misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, at pagbabawyan tayo ita. Dahil lagi, ni San Vicente de Paul, kumararag tayo. O Diyos, pinaraburan ni San Vicente de Paul, apagi, kadagiti virtudes ti apostol, tapno agtrabaho, iti pagimbagan, dagiti napanglaw, kentat no maibuangay, dagiti baro agimong, dagiti religyosos, para buran na kam kaditi espiritu akas dinted mo kenkwana, tapno ay ayaten memet, tigaka, na indagdag na, ketong palin mi dagiti insorsoro na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken magipagari ken kay titimpo yung Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Imaibasa na daw ito muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Tagipen niyo kakabsat ko, noan niya kayo idayaban na kayo ti Diyos. Manmano kada kayo ti masirid, wenno manakabalin, wenno nagtapon itinatanaw kakasasaad, sigon ti pagrukudan ti tao. Tapinili ti Diyos dagiti minamaag, nagkuna ipilubong. Tapno ibabain na dagiti masirid. Ket pinili na dagiti nakapsot iti panagkuna ti lubong. Tapno ibabain na dagiti nalinteg. When pinili na dagiti mauyaw, dagiti mairurumen, dagiti maiskuskuspil diti lubong. Tapno dadaelen na dagiti banag nga ibilang ti lubong anasken. Kaya't asawen daytoy nga awan ti makapagpasindayag iti imatan ti Diyos. Ngem inya sideg na tayo ti Diyos ken ni Kristo Jesus. Tapno makikadkadwa tayo ken kuana, ket pinagbalin na nga isu ti kinasirid kada tayo. Babaen ken Kristo mapalinteg tayo iti Diyos. Mapalbalin tayo ana santuan at tao, ket mawaywayan tayo. Iti kastangarod kas kuna pinasantuan asurat, sa sino man nga agpasindayag, ipasindayag na kuma iti aramid ti Apo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo Diyos. Nagasat ti tao nga agbuteng iti Apo. Nagasat ti tao nga agbuteng iti Apo. Nagasat ti tao nga agbuteng iti Apo, ang maragsakan mo ngay kadagiti bilbilin na. Nabileg ti kapututan na diti daga, mabendisyonan to dagiti anak na. Nagasat ti tao nga agbuteng iti Apo. At dantusan ni Kuang ken kinabakunan iti pamilya na, ket agnanayon to ti kinarangay na. Itisip met agdanag ti silaw kadagiti nasimpet, kadagiti parabor na asi ken nalinteng. Nagasat ti tao nga agbuteng iti Apo. Nagasat ti tao o managparabor ken managbuteng, ken managpautang, ken awan dakes a pakasarsaritaan dagiti aramid na. Awan to Apulos ti pakaan-anwal na, ket ura inton ano dinto malipatan. Nagasat ti tao nga agbuteng iti Apo. Dinto agbuteng ang makangid kadagiti dakes a damag, natibken latta ti pamati na ket agtalek iti Apo. Saan nga agdanag wenno agbuteng,
Kamagitan to ti panakaparmek dagiti kabusor na. Nagsasalita ng buti ni Apo. Mangted asig buslon kadagiti makasapol. Dinto agpatingga ti panangaasi na. Napnuan ti panakabalin ken mararem to. Nagsasalita ng buti ni Apo. Pagsahok ka, O Apo, dumdumnyek to'y adipen mo, adaken ka, dagiti sa uama kay tetiag na nayon agyan. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka, dagiti sa uama kay tetiag na nayon agyan. Di apod na kumakata kayo. Kasama ka. Di pa na kayo maragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Sinursur na Jesus dagiti amin nga ilili kan barbaryo. Nang isursuro iti unek dagiti sinaguga da. In kasabana tinaimbag adamag ti pagarayan ken pinaimbag na dagiti tattao kadagiti amin akita ti sakit ken sa gabaen. Simken ti kaasi ken Jesus ken kadagiti tattao idi makita na ida ang mabutbuteng ken nakakaasi. Kas dala karnero nga awan mang pastor kadakwada. Ado ti anyan na basit ti agani kinuna ni Jesus kadagiti adalan na agdawat kayo ngaro idi akin ko pati maani tapno magibaon kadagiti agani. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayang tinaybayan ka, Kristo. Ni San Vicente de Paul may sa apadi ubing na naordenan ngam na isang sarayan ti sirid na nagpundar ti kongregasyon iti mamadre kaya dapo iti daytoy natanog na anya na ganan na makita ti trabaho ti Dios ken kuana dapo iti kinasirid kina panayipang pangrunan na kadagiti na panglaw dayjay. Kaysa dahil ko na ni San Pablo ti maibasa, awang ko na ti maipagpanakkel ko no haan nga ti aramid ti Diyos. Nagmayat ko man ito nga pampanunutan tayo. Awang ti maipagpanakkel tayo no haan nga ti aramid ti Diyos. Saya ako man, okay ko man nagito'y ligares tayo ko. Lumapalagit na ko mga aramid ti Diyos sa amot, ti panagbalin nga leader ka. Awang ko matin ipagpanakil kada po pa tayo. Ito sa luma, ito napintas. Nagasat ti managparabo, managpautang, awan daki sa pakasaritaan na, awan to pulos ti pakaananwan na. Nung nagito ti bagbalamat ti salmo. Nanya ti kinagasat, baligtad kin dahi ti kinagasat nga pampanunutan tayo nga, nga ti kinagasat tayo, baknang ka, diadal ka, adda position mo, adda kukwam, medyo ti pampanunutan tayo, kinagasat nga tao, ang baligtad iti bagbaga na magkoreliti sa mo kadagitay, managparabo, napakumbaba, iti awan na saya nga, magkasarsaritaan na, medyo ti baga mo ti kinagasat. Pisal mo nagasat ti tao nga agbot ang iti Apo. Awan ti palagsun tayo uri ti Ebanghelyo nagpintas nagagas ni Apo Isus. Nakita na dagiti kinasayat. Kita na rin na dagiti ba aming nasaksak hindi kasabana. Nga hindi maasyanan ni Apo Isus ang kadagiti tattao ta adudan kasla dala karnero nga awan ti mang pastor kadakwada. So dito mo dito kung kunada nga we are just stewards. Brothers keeper ko na nangayat na sa uli jay kaluruan nga misyon tayo panangaywan iti kabsat panangi sakit panangkita ti pagsaya at ti kabsat lumakita tayo ti pagsaya at ti kabsat tayo awan ti agagog awan ti antangsit kita ko pagsaya at ti kabsat no awan ti agparamag mapay ko na parsot ti paramag anya natay sa mo lang ang Pilipino ti paramag
Hindi kita purang pa, hindi kita parang magkanyata. Lumaki bumagad na nila ako dahil sa likuan ka. I have to enjoy my retirement kasi yan awante ko kanya. Datay mo lang tiyan, parang magnaga masapul nga. Wow, mag-retire ka na, kadakal mo, di balay mo, dadani ka lang matay. Napangkala nagpakunor tibok mo, iparamag mo pa. Ikaw mo ba na yung tinagyan ti utak tayo? Kasi mga nagraman luglugan iso di paramag tayo. Nang kung may paramag ano, idong parapit nga rin tatawag mo. Bakay ko man naglugan niya. Ikaw ay paramag. At patay ka nilibig, dalitan sa bali ng pulikaawan, haan nga masapon na nagkuhan, ada posisyon na nagtumayat kung diyan mo pa. Naandamo na lagi tayo, gold, amin ka na kasi. Kawan ka, parang wala ko man tinagmay na yung maganan na naroon na awang ko mati mabalik kong parang magmahal na ti aramid ti Diyos. Napunan na lagi may sana nasirip ka, ti tao ay ti kayo, nga ado ti bunga na agdumog niya. Napa kong baba. Kaya nasa una, nagyan ta panuno mo, nadasirip mo, adda ka na nang mo, at pa kong baba. Ti awan awan nagyan na, so di dyan mangipangpangato, ti bagina, nangato ti puruana. Ngamayang hangin. Ito na nga paramag. Dito iyangin na, amin nga bukang ka, ipasikat mo. Diyos ko, sila kaila taga-upo. Kaya mo na ka. Sa idungot Umot. Ang kulak-laking mo. Hindi yan, hindi ko na agdong mo. Kung na bagay nga. Ano tipo nga na, di mo, agdong mo. Natangar, di ko iso nga naliti natangar nga. Alula, amin. Tinagmayan lang niya para magkulang na hindi ko muna maibasa. Di aramid ti Diyos. The more blessing, aramid ti Diyos. Nagasang ka ti sakit mo, oray o yun. Wow, aramid ti Diyos. Dapil lang pamilya mga iatking ka, aramid ti Diyos. Dapil lang mga respeto kanya, aramid ti Diyos. Dapil lang mga iatking ka, aramid ti Diyos. Pagkaya kung para magtanda iso nga damor ko at pagpakumbaba, mayat ko maan. Nagriga po at gumata. At pukuntest tayo nga sa bali ti contest tayo, sa bali ti lubong tayo nga nino at luma. Sa bagay. Kasi lang po ni San Vicente po, nasiri at focus ka dagiti na panglaw na garamid ti kongregasyon na para na dagiti na panglaw mamantre na nagmayat Vincentians papadi tapaya nakita na namin ti kasakulat so di ko na ti ebanghelyo nga ando ti maani ng basit kaya gani intid na ti bagina nagmayat ko mga misyon. May mga misyon tayo mathangan at nagparang Diyos sa buhay duman, tuy dakong miket awatem kita, sakay kumatamay kari, amayaton tirabaw ti altar na, day tuya tinapay na, isagot mi kayo ka, awan tidayaw na, awan tilibnos na, di amay kari amay daton ti padaya, ang daydayaw miken ka. Mararap tayo makagsata mo na tayo, kaya dagiti adaton tayo, makaayayo kumain ti Diyos Ama, aman na kabalin amin. Apo at na pumadag kaya ato na imam. Kaya may paaya kay dayawan kaya makakayolayan tinatan na. Kaya kastamet at pag-imulag na iyo kinagkalagupan tinasantuan ng Iglesia na. O Diyos, yung parabor mo kaya San Vicente de Paul, ti palangidaton na ti bagikan dara ni Kristo iti misa, kaya ti pagpatulad na ti panagsakripisyo ni Kristo, babaen ti bilid na ti asakripisyo, ipaimo ka di,
tagbalin kami ta sakripisyo ang makaayo ken kagapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Di apo at dako makata kayo. Kasta pamamit ken Kaya ka. kayo dagita puso yo. Adagan na sila tagay iapo. Yaman tayo iti apo a Dios tayo. May kaigit rumbe. Noon ay may karigat rumben anong mikat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Taramida mati iglesia ibunga na di agresa ti baro apakangitaan ti kinasimpet. Babayan ti nakakaskas daaw apan nagbiag dagiti sa santos mo. Kiti paay mo tinalawag apanitnet taayat mo kada kami. Kasta pay ababaan din isang sangayan na pagpatulad da, maawis kami nga agbiag, tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti panakaisalakan. Kat babaan ti makaayayo ken ka apan ang ibabaw ekta, ipaay mo ta panlalaknib mo kada kami. Isot gapo na makitanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos, itagraragsak kami ang magidahidayaw ken kakit ko namin. Santo, Santo, Santo ti Apo, ang Diyos sa iyamin na Paswa, ilangit ken dagan at nuda ti kapagayayawang, usana iti kanakuan, magalilayaw ti umay tinagan ni Apo, usana ti kanakuan. Udnoon ay Apo, biig ka akinasanto, kat si katigubuayan ti amin akinasanto. Gawatin mi nga ro, ti paay mo ta Espiritu, mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kati paay mo ida kada kami, abagi, kandara, ni Apo ni Jesu Kristo. Isu ini sakbay ayawat na sa ayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted, kadagiti disipulos na ket kinunana, alarin nyo, kad mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagi, isu amay yawat to, amay paay kada kayo. Hasta matakalpasan day di pa ng rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagi di disipulos naked kinunana, alarin nyo katuminong kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baro, ket agnanayon atulang. Iso ang maibuyak to, ang may paay kada kayo, ken kadagi ti tattao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan iti krus mo ken kapanagungan, inakamin salakan, sika manupot sa halubungan. Itingarot pa nang ilagit mi ti papatay, ken panagungan ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kaalis ti panakaisalakan. Agyaman kang ken katay paay mo amay kari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kang ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami ang makirano di tibagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kang kumati Espiritu Santo. Laglagi pang Apo ti iglesia manaysak na kiti sa ngalubungan, kat parairayon tayat na Diyosan. Laglagi pamit ni Leo Santo Papa mi ni Marlo, nga rasogis po mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang pay Apo dagiti kakabsat nga pimusayan asina na mati panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kadigida iti sidong taranyag mo apakakitaan na ken kay kerupan rupa. Dawatin ni Apo tay paay mo meta kaasim kada kami. Aramidang kuma may karikam amin iti agnanayon at yag. Kat makiranot kamto ken nainggasatan agad ken Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposa na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin sa santo. Isudaan na kapudno ang nagserbi ken kaditoy daga. Magikadwa kang tukad met kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayo ken kagapo ken Jesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siya kaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo. Ititimpoyok ti Espiritu Santo, irok mo inigan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay mo mararaw iti ama, ken lolon tayo ti kararag ngayong suro ni Apo Jesus kada tayo. Amang inadat sa langit, malaygayaw kumatinagan mo, duntay kumati pagayam, matungpal kumatinakin mo, ito'y talakas sa langit.
Item kalapang alaw di ko ni matagalayan haldaw. Pakawalan kadagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di na kami pepean manugot isu-isu. Sa lakan na kapagkagita. Dawatin mi kan kaapotay sa lakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mahilisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti ginagasa tanam na maun mi. Ken iti yaay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Takukuan ituray ang nakakaling kendayaw taganay na nito sa O Apo ni ang Yesu Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo, kapiyang iibati kada kayo, kapiyang agapukan niya kitad ko kada kayo, saan kadagiti basbasol mitimimingan, na di kati pamati ti iglesia, at kas mayan nurot iti pagayakam, ipaay mo kada si aasi kalkuana, ti kapiyaken palagkay sa si kangagbiyaken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kapya ti Apo kan kanayon kumangagda kada kayo. Kasta pamit ken Baay tayo ti kapia, ti tunggal may sara tayo kapia, kapia. Cordero de Dios, sa mangikat kaniti basbasol ti lubong, kaasya kami. Cordero de Dios, sa mangikat kaniti basbasol ti lubong, kaasya kami. Cordero de Dios, sa mangikat kaniti basbasol ti lubong, inigay kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kare ti basbasol ti lubong. Nagasat tayo, anayat tayo bagi ti daytoy at kadayana. Ako diyak may karinga may kakanya, hindi may salay sa umaray magtulit na ano. Umararap tayo. Apo mo na nagdagiti karararag mi, at inarauna mi tinailangitan na sakramento, babaan ti panangibabat ti San Vicente, tulungan na kang kadi, tapno kasken kuana, tuladen mi ni Kristo, anangas kasaba kadagiti na panglaw, kapukin na Apo Meso Kristo, anak mo ket Diyos, isang magipagbiag kan magipagarikan ka, iritimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nga gnanayon nga awan ti ingana. Amen. Ti Apo at ako magkata kayo. Kasta pamamit ken Sura na kayo di man nakabal na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Pasok ko Santo na misa, intayo ni ti ayat, ken kapya, ti Apo. Diyaman tayo ti Diyos. O salutaris hostia, requeri pandis hostium, Vela premut hostiria, Darubor
taon si